sakni hawo tongibo naikol phang ngai manlia abani kok brok fiaba kok sana rijak leya bukhok muthumjaka kubuni posongni borok bai aboni bugino tiprang motha dofano fiokna hili lamrilai mani December talni nei salmaribo telini bagai Chobani Shankrani abo phungni mai chargani bagai tiprang mothani warriors rock Shankara rock hasim laijak treno lokrongno mai khokta chargani bagai Chini man thai chini tong thai rang sang